Uma lisan Maulau iha aldeia Lauheli, suku Horakiik, no uma lisan ida iha aldeia Lekitel, suku Maubisse Vila, postu administrativu Maubisse, munisípiu Ainaro, hetan estragus impaktu husi udan boot ne'ebé akontese iha semana liubá. Udan boot, rai kala mamar ka halo nu'usá, maibé nia monu ne'e, monu iha rai-loron, la'ós iha kalan. Se kalan karik, se ami iha laran, ami sai la biba. Monu hori bainhira? Dia 14, bulan 1, 2021. Labarik mak tama hela uma laran, mais ha'u hela to'os laran. Buat hanesan anin bokan bosok de'it nia bokan be, ha'u hakilar ba ha'u-nia oan sira dehan sai tiha husi uma laran. Foin sai bosok de'it, akontese nia monu neineik de'it. Ba ekipa Rádiu Komunidade Mauloko Maubisse, kinta semana ne'e, na'in husi uma lisan refere hateten, maske la rezulta ema kanek, maibé akontesimentu ne'e estraga batar no sasán balun ne'ebé rai hela iha uma lisan refere. Kona-ba akontesimentu ne'e rasik, Batista informa ona ba parte autoridade lokál, liuliu ba xefe aldeia no mós xefe suku. Ne'ebé lokraik tuku 4, uma-na'in telefone ba, ho hirus tan, dehan xefe suku iha ne'ebé, dehan ha'u foin lalais ha'u iha kavel laran ba mai uma. Dehan mai haree uma lisan ne'ebé, ida-ne'e monu tiha ona be. Xefe suku sira mai foti, xefe aldeia sira mai foti, ba hodi hasai dadus to'o ba governu. Ne'ebé ha'u telefone ba xefe aldeia, xefe aldeia telefone mate hela, ha'u rasik mai to'o duni ne'e. Ha'u uma-na'in haree, hamriik duni ida-ne'e, haree ba uma lisan ne'e monu. Tempu ne'ebá foti dadus kedas. Foti dadus be, lori ba hatama tiha ona iha Ainaro, iha munisípiu. Arkivu lori ba hatama mós iha postu administrativu Maubisse. Xefe suku ne'e espera governu bele ajuda netik hodi hatuur fila fali uma lisan ne'e tuir kostume, tanba tuir Alciño, uma lisan ne'e akumula husi uma lisan 17 ne'ebé iha tempu bee-matan ai-hun no sau-batar, konsentra hotu atu prepara ai-han no na'an lulik, molok lori ba bee-matan no ai-hun.